Wel, bore da. Croeso cynnes i chi i'r... Mae yn gynnes. Mae fel arfer fi dweud croeso cynnes, a mae'n o'r yn yr adeilad, ond mae'n neis gallu rhoi croeso cynnes i chi, a mae yn ddwrnod cynnes, ond hefyd mae yn gynnes iawn yn yr adeilad hefyd. Mae Emyr yn pregethu yn Aberystwyth heddi, ac felly, wnawn ni'n croesawu Derrick Adams ato ni, ond dwi ddim wedi cyrraedd. Sy'n neud fi'n nerfus iawn. Ond, falle erbyn ni'n gorffen coeddiadau, a falle ni ganu Emyn, falle bydd Derrick wedi cyrraedd. Ni'n cofio am Emyr yn Aberystwyth, ac ni'n gweddio byddwn ni'n profi bendith wrth mwynhau cwmni Derrick a'r gair sydd gyda fe ni heddi y bore yma hyn o am 5 o'r gloch. Yn ystod yr wythnos, mae'n wythnos hanner tymor ysgol, felly does dim ysgol Sul heddi, mae yna baned o'r roedfa fel arfer wrth gwrs. Fi'n cymryd bod yna gwrdd-gweddi yma nos Fawrth, os oes rhywbeth gwahanol yn ei roi gwybod i chi. Ac yna, bore di Mercher, bod yn hanner tymor, mae yna gyfarfod paned y sgwrs yn hun ia. A gam bod e'n 200 mlwyddiant Angriffiths? 200 a hanner. Diolch. Mae yna gyfle fyna i rannu rhywfaint o emynau Angriffiths gyda'i gilydd. Felly, bore di Mercher, mae hynny. Trafod emyn, dim trafod emyn os iau, a dim bore coffi bore dydd Gwener. Mae casgliad y mis yn mynd at Union y coleg diwynyddol Mhen y Bont. A Sul nesaf, os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni yn y ddwy oedfa. Mae yn Sul arbennig heddi. Sa'n gwybod os rhywun yn gwybod pam. Pa chi'n gofyn cwestiwn fel, mae rhaid chofyn i'r plant gyntaf, a roi'n o'r ysbot yn un o dymlo yn anghyfforddus. Os rhywun yn gwybod pam bod hi'n Sul arbennig heddi? Pentecost, diolch yn fawr. Fi'n siŵr mai plentyn ar ateb y cwestiwn fyna. Mae'n Sul y Pentecost. A'r Pentecost yw y dydd nath Dduw ddanfon yr Ysbryd Glân. A rhoi'r Ysbryd Glân i'r apostolion. Chi'n cofio, ar ôl yr atgyfodiad, nhw'n gyda'i gilydd, a dyma'r ysbryd yn cael ei arllwys allan, ac yna dyma'r ysbryd yn arwen nhw, ac yn rhoi'r gallu a'r wybodaeth, a'r nerth iddyn nhw, i fynd i brigethu. Ac yn rhyfeddol trwy ras Duw. Wrth yn esbonio'r gwirionedd am Iesu Grist, dyma miloedd yn dod i gredu. Yn i'w newyddion da
Ond hefyd, wrth gwrs, newyddion da i ni. Yr un ysbryd sydd gyda ni. Yr un ysbryd sydd wedi rhoi i ni bore yma. Ac i ni'n gweddio bydd yr ysbryd ar waith. Ni'n ymwybodol oedd y dydd hwnnw yn ddydd arbennig. Ond yr un Duw sydd gyda ni. Yr un arglwydd Iesu Grist. Yr un ysbryd lan sydd yn arwen ni at y gwirionedd. Mae rai, jyst na i ddarllen rhai adnodau o Iowan, penod 16. A mae Iesu Grist yn dweud wrth i ddisgyblion cyn i gael ei groesoelio. Mae'n dweud, pan ddaw ef, ysbryd y gwirionedd, fe'ch arwain chwi yn yr holl wirionedd. Oherwydd nid ohono ei hun y bydd yn llafaru, ond yr hyn a glyw y bydd yn ei lefaru. A'r hyn sy'n dod y bydd yn ei fynegu i chwi. Bydd ef yn fy ngogoneddu i yn yw Iesu Grist. Oherwydd bydd yn cymryd o'r hyn sy'n eiddo i mi ac yn ei fynegu i chwi. Wel, fi'n mynd i weddio, felly ar ôl fi weddio, felly oedd e'n bosib i ni ganu ysbryd y tragwyddo Dduw, os mae hwnna ar gael gyda ni. A Hywel, os ti'n gyfforddus yn gwybod e? Gallwn ni ganu fe a capella. Bydda'n wych. Na i weddio. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti bod ti'n Dduw sydd yn rhoi yn helaeth. Ni'n ymwybodol bod ti'n Dduw sydd yn rhoi yn fwy yn ein heiddi. Mae'r ffaith bod ti'n rhoi unrhyw beth i ni. Ni'n ymwybodol yn fwy yn ein heiddi. Ni'n dod ata ti yn bechaduriaid, yn heiddi dim ond dy lyd a thigofaint ti. Ac eto ni'n diolch bod ti yn Dduw hael, trigarog, amyneddgar. Bod ti'n un sydd yn araf dy lyd ac yn fawr o drigarogrwydd. O arglwydd, ni'n diolch i ti bod ti hefyd yn Dduw sydd yn cadw dy air di. A bod ti, pan o ti wedi addo ar llwys dy ysbryd, bod ti wedi cyflawni'r addewid, a bod grym yr ysbryd a nerth yr ysbryd wedi dwy'n llawer iawn o bobl i gredu. Ac ni'n diolch i ti bod gwaith yr ysbryd yn golygu bod ni y bore yma yn dod i ddaddoli di yn yr un ysbryd, yn yr un gwirionedd, yr un Duw, yr un Crist croesoliedig at gyfodedig. O arglwydd, ni'n gweddio, byddwn ni yn cael diferyn o'r hyn brofodd yr apostolion ar Sul y Pentecost. Bod ti'n llenwi ni ath ysbryd i, bod effaith ysbryd i yn mynd ar led. Nid yn unig yn gorlifo yno ni, ond allan ohono ni. Fel bod ef yn gwneud y gwaith oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi addo bydde fe'n gwneud, sef i ogoneddu e. Bod person yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei weld, yn cael ei ddeall fel y gymau, a bod pobl yn plygu ac addoli. Arglwydd, rhod ysbryd i felly i ni bore yma. Helpa ni daddoli di mewn yn yr ysbryd ac mewn gwirionedd. O Dduw, bydd gyda Emyr yn Aberystwyth, yn gofio ti fendithio, yr oedfa fyna, ni'n gweddio ti fendithio yn hoedfa ni. Ni'n gofyn arbennig i ti fod gyda Derrick, os mae'n rhyw drafferth, bod e ddim yn gallu cyrraedd ni. Ni'n gweddio di symud hynny allan o'r ffordd. Ac o Dduw, ni'n dymuno, byddwn ni'n gweld yr arglwydd Iesu Grist bore yma. Arglwydd, ni'n gofyn yn drigarog i ti ddelio ni, yn dyner ac yn ofalus, ond fel wyt ti'n gweld yn dda, a fel bod y enw di yn cael ei ogoneddu. A ni'n gofyn y pethau hyn yn enw Crist. Amen. Iawn, wedyn ni
Gwych, diolch yn fawr, Hywel. Roi ti ar y spot, fi'n flin yma. Digwyddodd hyn unwaith o blaen yn Cildwrn pryd nes i anghofio bod yr awr yn troi. Tro yma, cyfarwydd a bod pawb yn dechrau am hanner awr wedi 10. Ddim yn meddwl o chi wahanol. Reit, dych chi ddim wedi canu'r ymynau nes i dewis. Ni'n dechrau o'r dechrau. Oce, te, croeso i fi o'r diwedd. Dwi wrth y modd gael dod yma i pregethu Caerdydd. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, ni'n diolch yn fawr i ti am rhyfeddod y ras i ni. Dyn ni yn bechaduried, ond rwy ti yn ddiw graslon a thrigarog hwyrfrydig i lyd mawr o drigarogrwydd. Roedd hwnna'n syndod i Moses. Gadw fe fod yn syndod i ni eto yn y cyfarfod yma. Amen. Dwi'n mynd i ganu cynta i gyd, dwy emyn sy'n atgoffa ni o maddeiant. Cynta i gyd, pa fodd y meiddiaf nesu? Sut gallwn ni ddod ger bron Duw sanctaidd? A'r ateb yw wrth gwrs trwy Iesu Grist a'i faddeiant e. Sut gallwn ni dod ger bron Duw? Fi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd ar hynny. Oh
effaith sy'n canu'r emyn yna iawn, rhyfeddod bod ni yn cael dod gebron Duw sanctaidd. Yr ymateb dylai fod rhyfeddu at gras Duw. A dyna dyn ni'n mynd i wneud yn yr ail emyn. Dyn ni'n mynd i canu yr ail emyn yn syth nawr. Y geiriau, Duw y gras sy'n synnu syndod. Anorchfygol yw a hael. O mor wirthiol ei drigaraeth. Iesu'n estyn at y gwael. Gobeithio yn yr oedfa yma, byddwn ni'n gweld o'r newydd pa mor wirthiol ydy maddeuant Duw. Dwi am ddarllen Salm 130, Salm sy'n dechrau yn nodi o ein pechodau ni, pa gobaith sydd gyda ni o flaen Duw, ond wedyn, ond mae gyda thi maddeuant. A mae Salm yn gorffen efo gobaith ac cyhoeddi maddeuant. Felly Salm 130. O'r dyfnderau, y gwaeddais arnat, o arglwydd, arglwydd clyw fy llef, bydde dy glistien y gored i lef fy ngweddi. Os wyt ti arglwydd yn cadw cyfrif o gamweddau, pwy o arglwydd a all sefyll? Ond y mae gyda thi faddeuant, fel y caid y ofni. Disgwyliaf wrth yr arglwydd, y mae fe wnaid yn disgwyl a gobeithiaf ar ei air. Y mae fe wnaid yn disgwyl wrth yr arglwydd yn fwy nag y mae y gwylwyr am y bore, yn fwy nag y mae'r gwylwyr am y bore. Sylwch, mae'r bore pob tro'n dod, nid gobaith ansicr yw hwn, gobaith sicr. O Israel, gobeithia yn yr arglwydd, oherwydd gyda'r arglwydd mae ffyddlondeb, a gydag ef y mae gwaredigeth helaeth. Ef sydd yn gwaredu Israel oddi wrth ei holl gamweddau. Dim yn ei gael stori plant. Plant sydd ysgol gynradd, ydych chi dod i set ffrant fyna? Does dim llawer o'n chi?
Hon yw pechod. Mae'n goch fath a gwaed. Horrible. Pa pechod ydych chi wedi wneud? Unrhyw pechod ydych chi wedi wneud? Unrhyw drwg ydych chi wedi wneud? Ydy hi'n bwlio ti weithiau? Bwli. Ydy hi'n dwy teganau ti weithiau? Dwy dillad? Pechod. Gawn ni cyfri pechodau. Dwy'n dillad. Faint o pechodau di hwnna? Un. Dau. Mae pechod o hyd yn tyfu. Pan mae pechod yn mynd, un pechod bach, mae eisiau troi'r pechod mwy. Dwy'n dillad. A wylio. Faint o bechodau di hwnna? 3. Mae pechodau'n tyfu o hyd. Right? So mae beth mwy o od. Eisiau gadael nhw. Mae pechodau chi. Nawr, gyd i eisiau gael gwared o pechodau ni gosod o fyna. Right? Gosod o fyna. Ond rhai pechodau gallu ddim cael gwared o'n nhw. Pan dyn ni'n trio gael gwared o pechod, ti'n mwyn sy'n digwydd? Maen nhw'n dal yno. Beth yn ymwneud nag yw? Ond mae Dyw, as e gyd i gafel nhw, mae Dyw yn neud rhywbeth special. Dyn ni'n gosod, ni'n trio gosod y pechodau hibo, reit? Dyn ni'n gosod nhw, ond ni'n methu cael gwared o'r ddau ohonyn nhw. Ond chi'n mwyn beth? Mae Dyw yn maddau nhw. Mae nhw'n diflannu. Beth yw maddau? Beth yw ystyr maddau? Ti sy'n maddau? Bod Dyw yn cyfri fel bethau ni ddim wedi... Dwy dillad. Bod ni ddim wedi bwlio. Bod ni ddim yn nofio beth oedd y pechod eraill o ti'n gwneud. Reit? Mae Dyw yn cyfri. Reit? Dyn ni wedi wneud nhw, ond ni'n gofyn i Dduw, ni'n gweud sori, a mae Dyw'n gweud, dwi ddim yn cyfri nhw'n erbyn chi mewn wedi cael eich maddau. Right. So dwi eisiau chi cofio beth yw maddau. Beth yw maddau? Maddau yw bod Dyw yn actio fel bethau ni ddim wedi wneud y pethau drwg. Dim ots, right? Nawr, Dyw'n yn esgus gweud o gallai wneud gwmpa pethau drwg eisiau. Ond chi'n gofyn i Dduw, reit, sori, a Dduw i maddau chi, a hynny beth mae Iesu Grist wedi gwneud, yn rhywbeth arall, mae e'n cyfri fel bethau pechod chi wedi mynd. Fes hwnna'n beth da iawn. Pan chi'n mynd yn hun fath a fi, mae gennych chi lot fawr o bechodau. A fi'n gret, dwi'n gwybod bod Dyw yn cyfri eich bechodau ffwrdd. Right? Dwi ddim yn cyfri nhw, mae fel bethau chi ddim wedi wneud. So chi'n cofio, dyn ni efo pechodau, beth mae Dyw yn wneud efo fe? Nôl â chi te. Reit. Mae gyd plant gwersyll yn gwybod bethau yna. Back to front. Garwch ni troi at Dyw mewn gweddi. O da, trwy hanes y Beibl, mae pobl wedi rhyfeddu at y ras di. Mae ddeiant a ffyddlondeb i dy bobl sydd tu hwnt i reswm. O dad, mae Moses yn mynd lan i'r mynydd a mae'n dod lawr ar ôl clywed ti'n cyhoeddi dy enw, Dyw graslon a thrigarog, hwyr rydig i lyd, mawr o drigarogrwydd, a mae ei wyneb yn disgleirio yn llythrenol. Gawn ni ofyn,
trwy'r oedfa yma o dad, wrth i ni edrych ar dy fyddeiant di, bydd ein wynebau ni yn disgleirio. Falle ddim yn llythrenol, ond bydd na ryw lawenydd yn ein calonnau a rhyfeddod dy fyddeiant di. Ddim yn cyfri ein bechodau yn erbyn nhw, yn erbyn. Betai ti'n neud hynny pwy a saif, a pob un o'n ni'n bechaduriaid. O dad, yn dy ras, maddau ein pechodau, ac nid jes maddau ni, ond tywallt y gariad arno ni. Pam? Am fod Iesu Grist wedi marw dros ein beiau. Am ein bod ni yn yr arglwydd Iesu Grist yn cael yn cyfri mor gyfiawn ag Dyn ni mor dderbyniol ag o dy flaen. O dad, dyn ni'n teimlo'n chic fydda i deud y fath bethau, ond derbyn ni o dad, yn a thrwy ein harglwydd Iesu Grist. Gawn ni ofyn nawr y bydde ti'n gwrando ar ein gweddiau tawel. Ti sydd yn gwybod o dad pa poenau sydd yn ein meddyliau ac yn ein calonnau ac hefyd falle yn ein cyrff. Ti sydd yn gwybod y straen, ti sy'n gwybod pa bechodau sydd yn amgylchynu ni ac yn llethu ni mor gyson. O dad, tyrd yn dy fyddeiant, ond mewn grym i helpu ni frwydro ein pechod ac i hiraethu a llawenhau mewn sancteiddrwydd. O dad, dyn ni'n cyflwyno'r oedfa yma i ti. Yn dy ras, ymwel â ni, trwy ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dyn ni'n ganu unwaith eto emyn llawn gobaith. Nes i canu'r emyn yma tro cynta yn Saesneg, yn angladd Jeremy Frost, rhywun bydd nifer ohonoch chi yn ei nabod, a fi'n cysylltu fe hynny. Gobaith y Cristion yn sicr trwy bywyd a marwolaeth. Mae gyda ni gobaith rhyfeddol yn Iesu Grist. Pa obaith i ni drwy'n hoes? Dim ond Crist, Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr? A iddo ef yw'n henaid nawr. Trwy bywyd, a gawn ni weld wrth mynd mlaen yn y gan, hyd yn oed wrth ymyl y beth, a gyda ni obaith.
yr adnodau dwi eisiau sôn amdano, Salm 130 ac adnod 3 a 4. Os wyt ti arglwydd yn cadw cyfrif o gamweddau, o bechodau, pethau drwg dyn ni'n neud, pwy o arglwydd a all sefyll? Rhag ofn bod chi ddim yn gwybod yr ateb i'r cwestiwn neb. Right? Ddim un o'n ni sefyll, ddim gobaith gyda ni. Ond y mae gyda thi faddeuant fel y cei dy ofni. Yn y salm, mae'r salmydd yn rhyfeddu at trigaredd Duw, a trwy'r Beibl, dyn ni'n gweld pobl yn rhyfeddu at maddeuant Duw. A'r gobaith yw yn bod ni, os di Duw yn helpu ni i weld, yn cael rhyfeddu at faddeuant Duw. Y prif na, dim y felly'r prif reswm, ond un o'r ysymau mawr, dyw pobl ddim yn gwerthfawrogi maddeuant Duw, yw bod nhw ddim yn sylweddoli gymaint yw eu pechod nhw. A yw pan ydych chi'n sylwi gymaint ein pechod ni, pa mor ddrwg ydyn ni, a dan ddigofaint Duw, pryd hynny dyn ni'n gwerthfawrogi maddeuant Duw. Achos os dyn ni ddim yn gweld ein pechod, dyn ni ddim yn gweld mawredd maddeuant. So, chi'n gweld yr adnod, yn dechrau adnod 3 yn sôn am Duw'n cyfri ein pechodau. Mae eisiau ni wneud hynny, sylwi'r ein pechod. Wedyn, dyn ni'n sylwi ar maddeuant. A dyna beth dwi eisiau wneud yn y cyfarfod yma. Ond dwi'n ei wneud mewn ffordd chydig bach yn wahanol. Dwi eisiau dod â 4 tist i fyny, cynta i gyd, i ddangos bod ni yn bechaduriaid. A wedyn dwi'n mynd dod â nhw nôl i sôn am faddeuant. Felly y tist cynta dwi eisiau dwy'n i'r pwlpit fel petai yw Moses. Nawr dwi ddim yn mynd i dyrmwared lleisiau na dim byd fel yna. Right? Ond beth sydd gan Moses i ddeud? Felly dwi am siarad fel petai o ran Moses. Fe ges i y braint mwyaf rhyfeddol y gallwch chi ddychmygu. Fe es i mynydd sanctaidd Sinai a gweld gogoniant Duw. A siarad efo Duw wyneb yn wyneb. A gweld i sancteiddrwydd ac fe ges i gan Dduw 2 garreg a'i sgwennu fe arno fe y 10 gorchymyn. Yn deud fe ar ffurf cyfamod fel petai rhwng Duw a ni, sut mae Duw am i ni fyw. Ac oedd gen i fi'r cerrig yma wedi roi i mi gan Dduw, yw trysorau. A dyma fi'n dod lawr y mynydd ac fi'n clywed pobl Dduw. Cyn i weld nhw'n clywed. Mewn cyfeddach. Fath o parti bys chi ddim fod mynd iddo. Right? Mes o pethau. Rhywiol. Wath na hynny i gyd. A ddoli llo air. Dyma'r pobl cafodd ei achub allan o'r aifft. Nath gweld y 10 pla, nath gweld y môr coch yn agor i fyny, a gweld milwyr yr aifft yn cael ei boddi yn y môr coch, wedi profi y fath achubiaeth rhywfaint yn barod, wedi cael ei help mynd trwy'r anialwch i cael dŵr ac yn y blaen. Wedi cael y fath breintiau mor sydyn yn troi i cefn ar y Dduw. Ac oedd hyn wedi taro fi gymaint fel nes i rhywbeth oedden ni eisiau i holl ddynol ryw sylwi arno. Nes i gafel yn y 2 garreg ac fe nes i smasio nhw ar y llawr yn ddeilchion.
I ddangos bod ni I gyd wedi torri gorchmynion Duw. Gai ofyn I chi pwy torrodd y 10 gorchymyn? Yr ateb mae pobl arfer roi yw Moses. Ond pan chi'n meddwl y torri'r cerrig nath e, y bobl nath torri'r 10 gorchymyn. Ond dal, pwy nath torri 10 gorchymyn? Pob un ohono ni. A beth mae Moses yn deud? Wrth y fe torri y 10 gorchymyn, siarad fel Moses, dwi'n cyhoeddi fod dynol ryw yn euog o dorri cyfraith Duw. Ac felly, dan melltith y gyfraith. Mae cosb y gyfraith arnoch chi, achos bod chi wedi torri cyfraith Duw. Am eich sefyllfa'n trienus. Nawr, dyna tist cynta, Moses. Ond chi'n sylwi bod pob tist yn sefyll dros rhywbeth. Moses yw y gyfraith. Mae deddf Duw yn deud bod ni'n bechaduriaid. Pwrpais reolau Duw yw nid mwyn I chi cadw nhw, mwyn I chi mynd i'r nefoedd, ond dangos ble ydych chi'n methu tro ar ôl tro. Dedd Moses, dedd Duw mewn gwirionedd, yn dangos bod ni'n bechaduriaid. A Moses yn mynd lawr, dwi'n cael yn ail tist. Dafydd Frenin. So ni'n gofyn I Dafydd, beth gallu ti dysgu ni am bechod? Siarad fel Dafydd. Des I gredu yn ifanc, a ges I bendithio'n rhyfeddol, ond newidiodd pethau I lefel arall pan dath Samuel ac eneinio fi. Ac o hynny mlaen, roedd yr ysbryd glân yn gweithio yno fi mewn ffordd arbennig, cynta I gyd trwy ymladd llew ac arth I amddiffyn nhw'r agedefaid. Ond gweld grym Duw fyna. A pan nath Goleuad sarhau Duw, o'n i'n gwybod bydd Duw ddim yn gadael hyn. A nes I sefyll a brwydro Goleuad, mae Duw yn rhoi y buddugoliaeth I fi, a cyn bo hir fi'n cael anrhydedd mawr. A mae Duw yn cadw fi trwy treialon enbyd. Ac fe des I'n frenin. Brenin enwoca Israel. A ges I dawn yn brwydro, ges I dawn cerddorol, ges I anrhydedd, ges I gwmynt o bendithion ysbrydol ac tymhorol arferol. Dwi'n person wedi cael ei bendithio'n rhyfeddol. Ond chi'n bod beth? Yn ara bach nes I gwrthgilio. A ddim sylwi cynta I gyd. A wedi dyma temtasiwn yn gweld I gyfle. A dyma fi'n godi nebu efo Bathsheba. A gwath na hynny, dyma fi'n trefnu lladd gŵr Bathsheba. O leia yn ddyn laddiad, fyddai yn llofruddiaeth, na meddyliwch am hynny. Right? Arweinydd ysbrydol y wlad yn neud hynny. Betai emyr yn... Dwi ddim yn cyhyddo, reit? Betai emyr yn godi nebu a lladd rhywun, bysa'n tipyn o sioc I chi. Ond mae Dafydd yn neud hynny. Wath byth, dyma fi'n cuddio fy mhechod a meddwl, I got away with it. Tan bod Duw yn anfon Nathan, a mae Nathan yn rhoi y stori yma, yn dangos drygioni fi mewn gwirionedd, mewn dameg,
A dyma fi'n gwylltio yn afresymol, dangos bod rhywbeth yn wrong, bod hi'n gweud mae'r dyn yn haeddu marw. A dyma Nathan yn deud, ti yw y dyn. A nath yr holl pretens syrthio. A dyma fi jyst yn gweld mewn ffordd o'n i rioed i gweld mor ddwfn o'r blaen, pechhadur ydw i. Ydy chi wedi cael Duw rywsut yn pwyntio bys atoch chi a gweud, ti yw y dyn, neu ti yw y ferch, chi'n bechhadur. Lle bod chi wedi dod yn Gristion, chi dal yn bechhadur. Os ydy Moses yn sefyll dros y ddeddf, mae Dafydd yn sefyll dros profiad. Yn yw ma'ch profiad chi eich hun yn dangos bod chi'n bechhadur. Ac os di'ch profiad chi ddim yn deud hynny, so'n gwybod pa fath o profiad sydd gyda chi o'r bywyd Cristnogol. Dyna dau tist. Y trydydd tist. Yr apostol Ioan. Yr un a sgwennu Efengil Ioan, ond o'r hyn sydd gyda fi, llythyr cynta Ioan, achos beth dwi'n neud yw, iath o gosod mewn stori bach, tipyn o'r bethau mae Ioan yn deud yn ei llythyr cynta. Fel te Ioan, beth perswadio ti bod ti'n bechhadur? Ioan sy'n deud, beth dangosodd fy mhechod i oedd byw gyda Iesu Grist. O'n i'n gwybod bod fi'n bechhadur, ond pan o'n i'n byw gyda Iesu Grist ac yn trafeilio o gwmpas gyda fe, o fi'n sylweddoli mae'r dyn yma yn sanctaidd. Do'n i erioed wedi gweld beth yw gwir sancteiddrwydd o blaen. Dyna pham nes i sgwennu yn y llythyr, goleuni yw Duw ac nid oes ynddo dim tywyllwch. Oedd ei fywyd yn berffaith. Oedd y holl grasisau yn ei bywyd yn disgleirio. Do'n na ddim smel o bechod yn agos ato fe. Ac oedd e'n weithredol. Roedd e'n ifydd trwy y problemau gweitha, trwy gwrthodiad, trwy marwolaeth, hyd yn oed marwolaeth y groes, roedd e'n ifydd i Dduw yn hollol, dyma sancteiddrwydd. A pan o'n i'n gweld sancteiddrwydd Duw, o'n i sylweddoli pa mor frwnt oeddwn ni. Dwi ddim fel yna. Rai fi ddod allan o Dafydd, o Ioan am foment. Dwi'n cofio yn Bryn y Groes, Mary Jones lan y mawddwy yn rhannu rai hun yn gwybod pwy oedd hi. Dyma hi'n dangos llun o cai, a defaid yn y cai. A dyma hi'n gofyn, beth yw lliw y defaid? A pawb yn gweud, gwyn. Wedyn mae'n dangos sleid nesaf. Yr un cai, yr un defaid, diwrnod wedyn. Ond roedd wedi bwrw eira. Ac oedd y cai yn hollol wyn. A dyma'n gofyn, beth yw lliw y defaid? Brown. Ond oedd ddim yn... Sut yn y byd oedden ni'n meddwl bod y defaid yn wyn? Ydych chi'n meddwl bod chi'n sanctaidd? Edrychwch ar Iesu Grist. Sut yn y byd ydych chi wedi meddwl bod chi'n byw yn dda? So mae Moses yn sefyll dros y ddeddf, Dafydd dros profiad, mae Ioan yn sefyll dros sancteiddrwydd Duw, yn dangos ein pechod ni. Y pedwerydd tist.
does ddim enw i hwn. Mae'n dod yn un o damhegion Iesu Grist. Dyn cyfoethog. Mae'n cael ei alw, Luc 16 i rai nhw chi sy'n eisiau gwybod. Mae stori am y dyn cyfoethog oedd Lazarus oedd yn Gristion wrth i drws yn marw ac yn mynd i'r nefoedd. Ac oedd y dyn cyfoethog ddim yn cymryd unrhyw sylw ono fe o gwbl a mae e'n marw ac yn codi i lyged yn uffern. A mae'n gofyn dau beth. Cynta i gyd, mae'n gofyn i Abram, a fi'n gwybod dameg ydy hwn, reit? Ond mae'r dameg yn dysgu rhywbeth. Mae'n gofyn i Abram, nid i anfon Lazarus, jyst i dipio i bus mewn chydig o ddŵr i gosod yn hafod, achos dwi'n mwyn gwmynt o boen. Mae Abram gweud na. Mae'r gagendor rhyngon i'r i fawr. Hynny yw, does na ddim lleihad. A wedyn mae'n gofyn, nid i anfon Lazarus i chysgyfodi'r meirw i deith oedd yn mrodyr i. Rhag on bod nhw yn dod i'r lle dychrynllyd yma. Mae Abram yn ateb, os dyn nhw ddim yn credu'r efengyl, nhw ddim yn credu nad oes rhywun atgyfodi o'r meirw. Wrth gwrs mae Iesu nes ma'n yn atgyfodi o'r meirw. Ac felly mae'r dyn cyfoethog yn ei ffordd yn deud hyn. Mae'n pechod ni yn ofnadwy a pen draw fymhechod i yw uffern. A gallai ddim cwyno. Gallai ddim deud dwi ddim yn ffer. Dwi'n sylweddoli nawr mae dyma'n haeddiant i. A dyma byddai am byth. Dyma pendraw a difrifoldeb pechod. So mae'r dyn cyfoethog yn dangos uffern. 4 peth sy'n dangos ein pechod. Deddf Duw, Moses. Profiad ni, Dafydd. Sancteiddrwydd Duw, Ioan. Uffern. Maen nhw gyd yn deud petai Duw yn cyfri ein pechod pwy a saith. Ond y mae gyda thi maddeiant. Mae Iesu Grist yn mynd, mae'n dod lawr i'r ddeiar, yn byw bywyd sanctaidd, cyflawni'r holl ddeddf, marw ar y groes i cymryd ein pechod ni, fel bod pawb sy'n ymddiried ynddo fe, mae'n atgyfodi, mae'n gwaredwr byw, a mae'n galw ar unrhyw un i troi ato, os dyn ni'n troi ato fe, dyn ni'n cael maddeiant llwyr o'n pechod. Yn Iesu Grist, mae yna maddeiant i bawb sy'n troi ato fe. So, dwi'n mynd i galw'r 4 tist yn ôl. Beth maen nhw'n deud yng ngoleuni beth mae Iesu Grist wedi wneud. So, dechreuwn ni efo Moses. Fydde Moses. Dych chi i gyd wedi torri cyfraith Duw. Ond mae Iesu Grist wedi cyflawni fe i gyd. Yn eich lle. Os ydych chi yn Iesu Grist, mae cyfiawnder Iesu Grist yn cael ei cyfri i chi. Hefyd, mae'ch pechod chi yn cael ei gosod arno fe, a mae wedi talu'r pris yn llawn, a cyfiawnder yn dod i chi. Beth gallai deud? Yng ngoleuni hyn, mae'r ddeddf yn cyhoeddi i'r byd ac i'r bodau ysbrydol ac o flaen gorsedd Duw fel na all ddim unrhyw supreme cod mwy deud dim byd os ydych chi yn Iesu Grist,
rydych chi'n gyfiawn. Chi'n cael eich cyfiawnhau. Mae'ch pechodau yn cael ei dilyn, ddim yn cael ei cyfri yn erbyn chi, a mae holl cyfiawnder Iesu Grist yn cael ei cyfri i chi. Mae'r ddeddf o dan i goron. Mae'r ddeddf yn deud am y person sydd yn Iesu Grist, roedd ti'n gyfiawn. Mae ddeuwyd y bechod yn llwyr ac am byth. Beth am Dafydd? Beth am galw fe fyny? Beth sydd gyda fe i ddeud am y ddeiant Iesu Grist? Mae Dafydd yn deud hyn. Nes i ar gyhoeddiad o bechod ac o'n i'n teimlo'n ofnadwy. Ac o'n i'n meddwl byswn ni gweddill fy nyddiau yn cerdded mewn sach liain a lludw. Ond nes i gweddio y gweddi mwyaf cheeky gallwch chi ddychmygu. Yn Salm 51. A nes i ddim jest gweddio am fyddeiant. Nes i gofyn i Dduw adfer i fi gorfoledd dy iachawdwriaeth. Niw nid jyst bod fi eisiau cael yn maddau, dwi eisiau llawenydd o mwynhau perthynas efo ti, bod fi wedi gwneud gwmyd o mes. A mae Duw yn roi e. Gai neidio allan o Dafydd am chydig. Yn y ffilm Amazing Grace am Wilberforce, mae John Newton yn dod i fyny fel cymeriad yn y ffilm. Achos oedd e'n erbyn yr caeth wasanaeth ac yn y blaen. Ond maen nhw'n dangos John Newton mewn sach liain. A fi'n siŵr fi'n gwybod beth o'n nhw eisiau gwneud, ond nhw eisiau dangos bod fel cyn captain caeth wasanaeth, nawr wedi troi yn erbyn e, betai e'n trist trwy fywyd oherwydd e. Dyna ddim yn wir. O John Newton y mwyaf arferol o pobl rounded cywir. Mae ddeuwyd iddo fe. Roedd e'n gwybod llawenydd. A mae Dafydd yn deud hyn, maint eich pechod, falle bod yna rhyw pechod mawr a chi'n meddwl, bod rhaid i fi fod yn haunted efo'r pechod yma am gweddill yn oes. Rubbish! Mae Duw yn maddau pechodau mawr. Mae Duw yn maddau y pechodau dyn ni'n syrthio iddo fe canwaith. Ac mae'n dod â ni nôl i mwynhau perthynas gyda Duw. Mae profiad yn deud, mae Duw yn maddau pechod. Y trydydd Iowan, nath weld sancteiddrwydd Duw. Beth wyt ti'n deud, Iowan, am y ddeiant Duw? Wel, medde Iowan, fel Iowan, un peth yw cael maddeiant, ond chi'n bod ar ôl dod yn Gristion, dwi dal yn pechu. Ond, beth sy'n digwydd, dwi'n cyffesu mhechod a dwi'n cael maddeiant. Ond yw Duw ddim jest yn maddau yn pechod, mae di roi natur newydd oddi fewn i fi, fel bod fi nawr eisiau bod yn sanctaidd, a fi'n brwydro yn erbyn y mhechod. Ac mae'r brwydyr yma dwi'n cael yn gwneud yn mwy a mwy sanctaidd. Wrth i fi edrych ar gogoniant Iesu Grist, dwi'n cael yn traws newid o ogoniant i fod yn debyg iddo fe. Ac felly mae gynno fi'r gobaith yno yn ddofn yn ynghalon, rhyw ddydd byddai'n hollol sanctaidd. Eto, mae rhaid fi neidio allan o Iowan, os mae'r esiampl gyda fi tu hwnt i dyddiau Iowan. Blast furnace.
pan mae metal tanbaid yn cael ei tywall allan, chi'n bod, o'r blas ffyrnus, a mae'n darlun o sancteiddrwydd Duw. A dyn ni'n meddwl weithiau, mae fydau y sancteiddrwydd tanbaid yma, beth mae Iesu Grist yn neud yw fath o roi rhyw amddiffyn i ni rag y tân, rag y sancteiddrwydd. Nac e. Mae'n newid ni i fod mor sanctaidd â hynny. Fel bod ni yn hollol sanctaidd. Fel bod ni wrth ein bodd yn nofio mewn sancteiddrwydd tanbaid Duw. Nid jes maddau ein pechodau, sancteiddio ni'n llwyr. Fel bod ni yn hollol di-bechod, hollol sanctaidd. Waw! Mae Ioan yn deud a sancteiddrwydd Duw yn cael ei bodloni. A mae Duw yn ei wneud y Cristion yn sanctaidd. Y tŷ stola, y dyn cyfoethog. Chi'n bod gallai ddim cael dod fyny sôn am y ddeiant. Chos gafodd ddim y ddeiant. Ath i uffern heb maddeiant. Ond yn y ddameg, mae yna cymeriad arall. Lazarus, sydd hefyd yn marw ac yn mynd i'r nefoedd. So mae e'n dod fyny. Y problem efo Lazarus, y Lazarus yma, dwi ddim y Lazarus Mair a Martha, dim yr un person. Dwi ddim yn deud dim byd yn y Beibl. Y gyd mae'n deud yw bod wedi mynd i'r nefoedd. So mae tym bach y swil, a dim yn gwybod beth i ddeud, so mae jes yn mynd i darllen un adnod. Gwyn ei byd y rhai sydd yn marw yn yr arglwydd. Os ydych chi'n marw yn yr arglwydd, gwyn eich byd. Nefoedd sydd o blaen chi. Gogoniant! Gallwch chi ddychmygu nawr mewn cwrt, dyma'r barnwr yn y ffrynt, a mae'r person yna yn euog, a mae'n dweud, fi'n cydnabod bod fi'n euog. Ond plis barnwr bydd am Roma ddeiant. Gallwch chi ddychmygu hynny? Gallwch chi ddychmygu y lleidr yn deud, plis barnwr Roma ddeiant, a gwobr, ac anrhydedd, a gogoniant i fi. Dyna mae Duw yn neud i bawb sydd yn Iesu Grist. Mae e'n maddau o ran y gyfraith. Mae'n dwy ni eto i mwynhad perthynas efo Duw. Mae'n ni troi ni i fod yn hollol sanctaidd, ac mae'n mynd i roi gogoniant i ni yn y nefoedd. Ydych chi'n deall pam roedd wyneb Moses yn disgleirio pan dath e lawr o'r mynydd? Graslon a thrigarog yw'r arglwydd. Mae maddeiant Duw yn wych. Cnewch yn siŵr bod chi'n profi fe. Os wyt ti arglwydd yn cadw cyfrif o gamweddau, pwy yw arglwydd a sefyll? Ond mae gyda thi faddeiant, fel y ceid y ofni. Amen. Dwi'n mynd i ganu. Emyn, nes i ddyfynnu yn sydyn. Wrth fynd trwodd 297 yn y llyfr ymynau, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Nawr mae Llion deud, mae'r emyn yma'n hopeless os dyn cael ei dragio. Right? Nid mae trefn i fod, nid hwnna. Emyn llawenydd ydy, rhyfeddod,
cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddfod an ei choron, cyfiawnder yn gweud digon, yn yw Moses yw hwnna, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth mis Sion am yr iawn. Newyddio. O Dduw ein Tad, diolch yn fawr bod gynno ti maddeiant, y Rolls Royce o faddeiant, y gorau un. Helpa ni o Dad i brofi a rhyfeddu a diolch i ti am y fath faddeiant. Amen.